Merhaba kaptanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir farklılık yaratarak 2 adet farklı muhriple gameplay paylaşımı yapacağım. Bu videoda karşınıza filo halinde rakipler geldiğinde özellikle Gloves, Refrot, XYPMA, Respor gibi birbirine yakın oynayan ve sadece savunma yapmayı taktik olarak konu eden filoları nasıl yıkacağınızı bulacaksınız. Bu filo oyuncuları zırhlı veya krozörlerden oluşan ekip kurduklarında kendi merkezinin içinde veya çok az önünde 3 gemi yapışık 300'ler gibi karşı takımı beklerler. Bu yapışık gemileri bir adet muhriple nasıl parçalayıp kendi merkezlerinde Karadeniz'e nasıl gömeceğinizi öğreteceğim sizlere değerli kaptanlar. Tüm savaşları sesli olarak anlatacağım ki bazı hareketleri neden yaptığımı daha doğru şekilde anlayacağınızı umuyorum. Videolara geçmeden önce genel tüm muhripler için geçerli bazı taktikleri sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Birinci taktik olarak Japonların Shimakaze muhrip serisi hariç her muhripte ana toplarınızı kullanmaktan korkmamalısınız. Ana toplarınızı kullanmanız durumunda hem yaptığınız hasar artacakken aynı zamanda rakip gemilerin rahat hareket etmesine mani olacağınız için ekibinizdeki kruzör ve zırhlara 1-2 tur ekstra atış yapma fırsatı yaratacaksınız. Shikameze muhribinin ana top süresinin tekrar dolum süresinin uzun olması sebebiyle yangın çıkarma olasılığı çok düşük kalmaktadır. Bu sebeple Shikameze muhribi ile ana topunuzı kullanmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. İkinci taktik olarak Alman muhripleri hariç tüm ülkelerin muhriplerinde sadece HE mermi kullanmanız gerekmektedir. Muhriplerin ana top mermilerinin kalibresi düşük olduğu için AP mermilerinin hasarı fazla olmasına rağmen düşmanın zırh kısmından sekmesi sebebiyle HE mermi kadar etkili olamamaktadır. Alman muhripleriyle oynarken sadece düşman muhriplere karşı AP mermi kullanın. Üçüncü taktik olarak sis fonksiyonları kullanmaktan çekinmeyin. 3 adet sis fonksiyonu olmasına rağmen bunları tamamen kullanmadan batan kaptanları gördüğümde hem üzülmekte hem de sinirlenmekteyim. Çünkü bir muhrip hiçbir şeyi doğru yapamasa bile sis fonksiyonu kullanması durumunda yaklaşık 30 saniye kadar daha hayatta kalmaktadır. Bu sırada ana topları ile 2K'dan 5 tur atış yapmış olsa 10K hasarı cebine koyarken hem de 30 saniye boyunca rakip takımı tedirgin etmektedir. Bu tedirginlik sayesinde ekibinizdeki krozö ve zırhlar daha rahat hareket edecektir. Sis fonksiyonu içinde stopta beklemek yerine sis alanının içinden çıkmadan yarım hız ileri ve geri giderek sürekli hareket halinde kalmanız hem isabet almanızı zorlaştıracak hem de radar fonksiyonunun kullanılması durumunda reaksiyon gösterip sakınma manevraları yapmanızı kolaylaştıracaktır. Dördüncü taktik olarak muhriplerle oynarken krozörleri hedef olarak belirlemek yerine zırhları hedef almaktır. Pro seviyede oyuncu olana kadar önceliğiniz zırhları batırmak olmalıdır. Yeri gelmişken size oyunun temel denklemini vermek isterim. Muhriplerin amacı zırhları avlamak iken kruzörlerin amacı muhripleri batırmaktır. Zırhların amacı ise rakip zırhları ve kruzörleri avlamak iken uçak geminin amacı gerektiği yerlere destek olmaktır. Kısaca siz muhrip ile düşman zırhlarını batıramazsanız bu zırhlar sizin kruzörlerinizi batıracak ve bu takımınızdaki batan kruzörler sebebiyle düşmanın muhripleri avlanamayacaktır. Mütakip olarak batıramayan muhripler sizin zırhlarınızı batırıp savaşı kaybetmenize sebep olacaktır. Ne yazık ki oyunu oynayan ilk 10'a girmiş oyuncularda bile bu denklem bilinmediği için 10 savaşta elde edilecek kupalar ancak 20 savaşta elde edilebilmektedir.
Beşinci ve son taktik olarak. Uçaklar musallat oluyorsa Muripi oynarken sizlere stop etmek yerine uçağın geldiği tarafa doğru sert şekilde dönüş göstermenizdir. Bu şekilde torpido uçakların işini zorlaştıracaksınız. Stop edip durmanız halinde uçak gemisi bunu fark edip saldırı rotasını güncellemekte ve siz hızınızı kaybettiğiniz için tekrar hızlanana kadar torpidoları yiyip batmaktasınız. Ayrıca yakınızdaki kaya ve adalardan yararlanmanızı da tavsiye ediyorum sizlere. Torpidolar adalara çok yakın suya atılamadığını unutmamalısınız. Sizlerle 5 adet önemli genel muharip taktiklerini paylaşmış oldum. Bu taktikler gibi toplam 15 taktik icadım bulunmakta olup sizleri çok sıkmadan yeri geldikçe paylaşacağım. Alman, Amerikan ve Sovyet muhariplerinin taktiklerini öğrenmek isteyen arkadaşlar, muhariplerle alakalı oynatma listesini şu an yukarıda çıkan linkten izleyebilirler. Genel taktikleri bitirirken şimdi 2 adet gameplay'e geçiş yapalım değerli kaptanlar. Haydi başlayalım. Bu savaşta üçlü ekip olmama rağmen ne kadar desteksiz kaldığıma şahit olacaksınız. Karşılaşma haritasında karşımıza XYPMA filosundan 2 adet Republikli ve 1 adet Chukmu muhribinden oluşan sert bir ekip geliyor. Bu iki Republikli oynayan oyuncular eski Refrot filosunun kaptanlarındandır. İkisinin de tarihi kamuflajı var. Demek ki ana top mermi dağılımları daha da azalacak. Bu da benim için büyük bir tehlike oluşturmaktadır. Refrot filosunun eski oyuncuları olduğu için her zamanki gibi savunma yapacaklarına şüphem yok. Şu an haritada sizler için işaretlediğim mevki içinde bizi bekleyecekler. Bizim takımda bulunan Refrot filosunun Graf Gordon CV41 nickli oyuncusunu da savunma yapalım diyor her zamanki gibi. Aklımdaki planım şu. Karşılaşma haritasının merkezinde bulunan adaların sol tarafından zaman kaybetmeden en kısa sürede merkeze kümelendikleri alana doğru gidip hem torpido hem de haşiye mermilerimle canlarını yakmak. Şu an stop edip uçakların önümdeki düşman geminin tespit etmesini bekliyorum ki ona göre hareket tarzını belirleyeceğim. Bu şekilde giderken kendi sol tarafınızdan gelen düşman gemilerini batırmadan ilerlemeyin. Aksi halde sizin merkezinizi ele geçireceklerdir. 1 adet muharip ve 2 adet tarihi kamuflaja sahip Republic zırhlısı gözüküyor. Dikkat ederseniz kendi merkezlerine doğru ilerliyorlar. Savaş başına yaptığım değerlendirmenin doğru olduğunu hep beraber görmüş olduk değerli kaptanlar. Z52 muharibi bana doğru geldiği için 1 adet sis fonksiyonumu kullanıyorum. Bazılarınız daha çok erken diye düşünebilirsiniz. Ama unutulmaması gereken Z52'nin AP mermileri benim için ciddi anlamda tehlike oluşturmaktadır. Republic'lerin yanına yarım saatle gitmek istemiyorum. Z52 muharibi batacağını anladığı için sis fonksiyonunu kullanıyor. Çinli muhariplerde bulunan radar fonksiyonunu kullanıyorum ve Z52'nin sisi 10 saniye boyunca etkisini kaybediyor. Z52'yi top atışlarıyla batırdıktan sonra 3 adet yapışık zırhlıyı gözüme kestiriyorum ve direkt üzerlerine doğru motor hızlandırma fonksiyonu kullanarak ilerlemeye başlıyorum. Düşman uçak gemisi haritanın diğer tarafındaki muhariple uğraştığı için bana sessizce yaklaşma fırsatı doğuyor. Burada sizden dikkat etmenizi istediğim şey, torpido atma sektörü sağa doğru kaymasına rağmen ben Republic zırhlısının adadan yararlanarak merkeze doğru kaçacağını anlıyorum ve torpido sektörümü tavsiye edilen sektöre göre değil, adanın soluna doğru olacak şekilde yapıyorum. Kaya manevrası normal manevradan çok hızlı gerçekleştiği için düşman zırhının ana toplarının bana atışa hazır gelme süresi çok uzun süreceği için hiç zaman kaybetmeden haşiye mermilerimi de kullanmaya başlıyorum. Uçak gemisinin pike uçaklarıyla çıkardığı yangını söndürerek hata yapıyor ve sadece bir torpidom isabet etmesine rağmen su alınma hasarı oluşuyor. 13K hasarı cebe koyarken ana toplarımla atışlara devam ederek kaçan Republic'i kovalamaya devam ediyorum.
Tam önümde diğer Republic zırhlısının belirlenmesinden dolayı ikinci sis fonksiyonunu kullanıyorum ve ana toplarımla saldırmaya durmaksızın devam ediyorum. Republic zırhlısını ana toplarına batırıp önümde duran XYPMA oyuncusuna toplarıma saldırmaya başlıyorum. Sizden sis içindeki yaptığım harekete dikkat etmenizi istiyorum. Aynı 3. taktikte söylediğim gibi sis içinden çıkmadan yarımız ileri geri hareket ediyorum. Torpidolarımın süresi doluyor ve tekrar atmak için önce Republic'in hareketini izliyorum. Geri yolda olduğu için ilk grubu tavsiyeye uyarak suya bırakıyorum. Dikkat ederseniz ikinci torpido grubunu tavsiye dışında daha da arkasına doğru suya bırakıyorum. Buradaki amacım eğer hızlanma fonksiyonunu kullanıp ileri doğru geçmesi durumunda hemen arkasında bulunan diğer Republic'i 2-3 tane de olsa isabet sağlamak. Düşman uçak gemisi acele ederek hata yapıyor ve sis fonksiyonu bitmesini beklemeden uçağını kullanıyor. Böylece torpido uçakların dönüşü ve tekrar saldırması için gereken 1 dakikalık süreyi kazanmış oluyorum. Toplarımı kullanmaktan korkmadan XYPMA oyuncusunun prova istikametine mevki almaya çalışıyorum. Böylece kış sektörüne kalan toplarını bana karşı kullanamayacaktır. Dikkat ederseniz toplarımı sürekli kullanıyorum ve düşman zırhı sönmeyen yangınlara sağlığını kaybetmeye devam ediyor. Taktik 1 olarak sizlerle paylaştım. Ana toplarınızı kullanarak Republic'i rahatsız ediyoruz. Böylece bana mı saldırılması ya da çok arkamda mevki almış Yamato'ya mı saldırma konusunda tereddütte kalıyor. Şimdi savaşın bitmesi 3 dakika kala gameplay'i durduruyorum. Buradaki olay aslında üçlü ya da ikili oyunların temelini oluşturuyor. Ekibimde bulunan, eski Refrod filosunda bulunan Yamato zırhlısı kullanan oyuncu korkakça oynadığı için bana destek olmaya gelmek yerine 2 adet Republic gördüğü için korkarak geri kaçıyor. Tipik Gloves Refrod filo oyuncularının hareket tarzı. Bu filolardaki oyuncular kendilerinin çok iyi oyuncu olduklarını düşünürler ama hep ben batmayayım, kim batarsa bassın mantığındaki oyunculardır. İstisnai oyuncuları da var. Hepsi bu kadar korkakça oynamıyor ama %75'i böyle. Yamato tam hızıyla bana doğru ilerlese ve benim uğraştığım Republic veya arkada bulunan diğer Republic'i 14 km yerine 10-11 kilometreden daha isabetli 2 tur atış yaparak hem beni rahatlatacak hem de daha fazla hasar cebine koyacaktı. Oyuncunun korkak olduğunu anlıyorum ve savaşı kazanmak için gereken hareketi tek başıma yapmaya karar veriyorum. 3 dakikadan savaşı tekrar başlatırken şunu söylemem lazım. Benim kolumdaki çoğu murit soldan dönüş yaparak kaçmak üzere manevra yapar. Ben ise batarsam batarım ama önce Republic'i suya gömmeye karar veriyorum ve direkt üzerine gidiyorum. Üstelik Republic zırhısının oto topları benim için ciddi bir tehdit ve tüm uçaklara bana saldırmak için üstüme gelmesine rağmen. Torpidolara suya gömerken Republic zırhısını İkinci Republic'le çok iyi yakın mesafeye düşüyorum ve batıyorum. ...4 dakika 40 saniye sürede 3 gemi batırmayı başarıyorum ve 93k hasarla oyunu tamamlıyorum. Battığım anda ufak haritadan takımların konumlanmasına bakarsanız... ...benim direkt düşman merkezine doğru hareket etmemden dolayı... ...sağ taraftaki kruzere nasıl rahat hareket ettiklerini göreceksiniz. 3 adet Republic ve uçak gemisi uğraştığım için yanımdakilere çok büyük hareket ve konumlanma fırsatı yaratmış oldum. Savaşın sonu yaklaşırken birinci olarak Z52 Muhribi ve müteakip olarak 2 adet Republic zırhlısını batırdığımı hatırlatmak isterim. Hasar tablosuna baktığımızda her şeyin çok ortada olduğu görülmektedir. Fay hattı haritasında dengeli iki takım olarak karşılaşıyoruz. Bir önceki savaşta olduğu gibi düşmanın direkt merkeze doğru ilerleyip kümelenmiş zırhları parçalayacağım. General Quarters.
Karşı takımda 2 adet kruzör olmasına rağmen tereddüt etmeden ilerlediğime dikkat edin değerli kaptanlar. Çoğu pusarak oynamak için köşelere doğru ilerleyen Muripi'nin aksine direkt ilerlemeye devam ediyorum. Target spotted. Sağ tarafında bulunan iki adanın ortasından Muripi'de kruzörlerin torpido atma ihtimaline karşı çok kısa bir süre hızımı azaltıyorum ve sağımdaki adalardan uzaklaşacak şekilde ilerlemeye başlarken zırhlıyı Truva istikametinde belirliyor. Engine boost activated. Şekline bakılırsa Yamato olan bu zırhlı benim için çok ideal bir av. Target hit. Torpidolarımdan kaçıran Yamato zırhlısına sis içinden sürekli ana toplarıma saldırmaya devam ediyorum. X-Caravan'ın da isabetli atışlar yapması sebebiyle hiç torpido isabeti almayan Yamato'nun sağlığı çok kısa sürede eriyor. Engine boost activated. Good job. Iowa ve Georgia zırhlarının önümde konulması sebebiyle hiç tereddütte kalmadan ikinci kez sis fonksiyonumu kullanırken toplarımla Yamato'yu batırmayı başarıyorum. Destroyed an enemy ship. Sisin içinde Georgia zırhlısına haşe mermilerle aralıksız saldırırken iki grup torpidomu suya bırakıyorum. Dikkat ederseniz ikinci grup torpidoyu tavsiye sektörün biraz sağına doğru atıyorum. Böylece geri yoldan ileri yola geçmesi durumunda isabet almasını sağlamak için. Sebebi ise Amerikalıların premium 9. seviye zırhlısı olan Georgia'nın motor hızlandırma fonksiyonuna sahip olmasıdır. Nice shot. We hit the enemy. Georgia'yı batırdıktan sonra gömelenmiş Iowa ve Republic zırhlarına saldırmak için adayı arada kalkan yapacak şekilde sola doğru açılı bir şekilde ilerliyorum. Engine boost activated. Good job. Burada hata yaparak son kalan sis fonksiyonu geç kullanıyorum ve sağlam bir isabet alarak torpido gruplarından birini kaybediyorum. Bu torpido grubunun hazır hale gelme süresinin uzun olması sebebiyle isabette olmayacağını bildiğim halde Republic zırhlısının sağa dönüş yapmasını engelleyecek şekilde diğer grubu suya bırakıyorum. Nice shot. Good Sis job. fonksiyonun bitmesi az süre kala ana top atışlarımı kesiyorum ve böylece tekrar düşman tarafından tespit edilme mesafemi 13 kilometreden 6 kilometreye indiriyorum. Buradaki amacım daha isabetli torpido atmak için Iowa ve Republic zırhlarına tespit edilmeden yaklaşabildiğim kadar yakınlaşmak. Republic, ana top atışlarına çok uygun olmasına rağmen bana doğru yaklaşan Iowa'yı uyandırmamak için ana toplarımı kullanmıyorum. İki grup torpidoları
Ayvaz adasına gidecek şekilde suya bırakıyorum ve toplarımla saldırmaya başlıyorum. Target hit. 1 dakika 45 saniye kala gameplay kısmını durduruyorum değerli kaptanlar. Şimdi ufak haritayı büyütüp konumlanma olayını size çok kısa anlatmak istiyorum. Videomun başında anlattığım oyun denklemini hatırlayacaksınız eğer videoyu baştan sona tam olarak izlediyseniz. Rakip takımın krozörü görevini yapmayarak Yuguma muhribini avlamadığı için şu an okla gösterdiğim alana geçmeyi başardı ve düşman merkezi kümelenmiş zırhların tedirginlik yaşamasına sebep vermekte. Aynı şekilde bu krozörün yanında bulunan muhrip 5 dakika 15 saniye geçmesine rağmen bizim takımdaki zırhlara bir şey yapmadığı için bizim zırhlar rahatça ileri giderek düşman merkezini topa tutacak şekilde konulabilmişlerdir. X Kalamar ve hemen yanındaki zırhlı benim tam harita ortasından saldırmamı destekleyecek şekilde sol cenahtan bana destek olacak şekilde ilerlemekten korkmadılar ve çok büyük destek sağladılar. Videoya kaldığım yerden devam edelim. Nice shot. Good job. We hit the enemy. Ship is on fire. Target hit. Nice shot. Our team is about to win. We hit the enemy. Target hit. Good job. Nice shot. We're under attack. Hasarlar tablosuna baktığımızda Kadir Kaptan ve benim toplam hasarımız 172K'lara çıktığı için diğer arkadaşlara pek fazla iş düşmemekle beraber onların da doğru şekilde hareket etmeleri sayesinde zafere çok kolay ulaştık. İskalamar 2 muhrip olduğu için batmaktan korksaydı beni yine de yalnız bırakacak ve bir önceki gameplay'de olduğu gibi batmama sebep olabilecekti. Karşı takımdaki Ibuki krozörü ve Jirik muhribi 7 dakika boyunca batmadılar ama neye fayda sağladıklarını şahsen ben çözemedim. Videomun sonuna gelirken birinci olarak genel muhrip taktiklerinden 5 tanesini öğrenmiş ve izleyerek tecrübe ettiniz. İkinci olarak Yuang ve Jinik muhriplerinin oynanış tarzlarını tecrübe etmiş oldunuz. Üçüncü olarak ekip halinde oynarken dikkat edilmesi gereken hususları öğrenmiş oldunuz. Dördüncü olarak karşınıza savunma ağırlıklı oynayan Refrod, Gloves, Respor gibi kümelenmiş gemileri yıldırım gibi parçalama taktiğini öğrenmiş oldunuz. Son olarak sizlere veda ederken şu an üstte efsane serilerden olan Z52 Muhribi ve Summers Muhribi videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Tüm filo arkadaşlarımı YouTube kanalımıza üye olarak destek olan, videolarımızı izleyip beğenen arkadaşları sevgiyi ve saygıyla selamlıyorum. Sağlıklı nice günler diliyorum.